thari kaham joto no hingke norok bahai tongbai kha khlai norok joto kaham nang nai ang bo kaham no tabuk hingke ang aguli thangnai abon bagai tom tom sok paijak no khlawo kintu ro thana bagai hain buskang ke kaisi phaiye sopreui matlang siu bo ma haike sopre ta lang norok bo nugui mankana haino nasigui haino khidong koile koile ngai buslai phla phla ngai tongtiu ta thanam sungjang mani yang chini parani school te gana hanai yang tinyo ching ma doba thangsinai ma dob jara no manai tunai ne belangke tini chini parao khela tongo deli no choliwo ngai nasik di ko borok bang mani am khan dara bike chalgoi thanga chalnai thokke hingke norok ano wan sugui tongbai khana na amsik dini biang kamawi tongi khanai tai amsik norok comment bokhlai kya baksa tamanin video kotal phali ya baksa ngangke Instagram of 5 was hangbayo bai tanginin video kotal phali ya hanai video hangke khlaijak no tongo do haifa no edit khlaijak yangai tongkha aboni bagai tini se edit khai upload khlaisyo hingke kha khlaio norok tini ani o blog no naithok jagana hanai hani bagai paithak jara nai tongdi norok nugui mankhana busuk joratoi amsike bike rok kwbangma hingke tai jeng 5 ro bo haino wall saka rogo kawi se nai tonglaisyo nasik di ko ayang dosramni lama khutui ingai tongai kha final floor rogo tai bese bangana amsike bangana abo hingke tai sana hamgala ayang saka ningke chini nok lama khui tongia na amsike bangana e komo hingke dosram awar ta dosram kheto jeng dosram rok bai jotono awar kaisa no tini to office rok kri hingke babon bagai ru dogo nasik di ko gari rok skri aramngi tongkhana bar sip wajana mu chungmani madobo sokpa kyangkano kwai khili jono kaisa manai bai chawi mana kha tai kaitham snangmai tlangsnai lama botok pan chawi thanga sogui pan chakhaya baita tabuk hingke ang tuk kakha borok nasingui tongo borok bungkhangka thangnai motor stand jorabo aboni bagai ang bo kwai chawi nasingui tongkhata tini amsuk satung bo tunyata aboni bagai no bar sip hingke gari rok bo gri hingke ba datino sogian hanai khakhayo tabuk hingkang motor stand no sokpai riksa nawi baini oro direct thangai tongo ta tini office school grini bagui no yang bo amsuk gari agini haibai nya tanorok bunugui no tongkhana gari busuk keseng tabuk hingke strapsani bisingo no sokpai tongphaikya baini oro ang phaina nei borok tamo preparation khlai tong laikha nongno furungana do ano maijar na phang maijawi phaijakhani samase ang phaina hani khnawi nasik di ko ekdom khabai khubai mamui songi tonglai jajak borok salba habai thangka tabuk hingke taljungui tongkha busukse naithokha da abro no barabo sip phai tongkha hangka ba ang bo achugui kisa nai tongmani ta kuai chanai ba kuai bo paitu bjak ba chalai gena manai bai jono khopsa naidi ko borok ano diponi mai chana hai tam songi toni rekha alu baja tai mosok kathang helebi tongo yang tokti baja khaijak omo hingke koifol mui borok khainai bo koroi risumrui ta abani bagai thaske sakang koifol kutukri tongra kha rumo kolomo honai satsakao kasalai tabuk tola naikhlai tonglai mani ekdom andragun rangjak salbo thangi pa khyangka ba sanjagui tongkha ge yango nasik di busuk tal naithugui tongkha ngamte herong nang marka naithok jago tabuk nge kisa berelai manita berelai bai kisa hati rok khaina hanai tongo berai baiei rumo phaiei tabuk taisa jeng bazaro thangai tongo hati khlainani bagita abono ongkhlai mani masa hangka phone thangai hain bachawi tongo tabuk hingke road cross khaiei rikshawo khorok tam kalaijak manai hingke chini sakao kajakta hingke mamani lai suka haino bupara jak manita askamar sokpai lekhe jenglek chomoniwo hati khlai legrana hingke ram sik norok no kaham ke phunugui maya phano nogo thangka phunugo naita jeman ang nogo tongfro dukmali bazar thangai bidi ro kaham ke phunugui maya hingke nogo phaitam tam paikha phunungma kahai do same amte kheno phunung nai ang tabuk no sawai ro do ani video no chajagya tai ano naisler kahangke nang tangi nai tongba tanai di je nangmani mui kuthang rok paiei kuai se pai matlang sinai maicha khangka to kuai cha yawi sitong mai angka ba taitam khainai ba rumo kifili tonglayo khorok tam kerik sa kalaijak nasidi haino bupara jak rumo hapna sakang kisa ketui situi paitelangan hani hapani smoke and flame ke nai tongta tama tong abono pai akoi nogo thangai dobo doman sangsalanyai ke tabuk hingke nabai se pe khai tongkha paper yang bai tei chini dobon ti rani song hain pra dobon himlajak busuk marnai di norok to thangnai bilogo no khana ani bai amsika lache jago abon bagai bini makhang se blur khlai mari shutang ge tabuk norok furgana jengdam tam pakai ko makhra bufam tai tomato rok paiei pra yang wak bahan om khetani jan college thidi pra lobia mosa bilati tai khamka sikam rang 20 taka rong nganoro para 20 foot bahari bek thaja rang tejak asaka pramar
cái yang ông cái trăm tròn đồng nuôi mang cái nào momos ông cái chăm sa ông cái chấm muya pada sung tini gudok sanai borok ang bai tong cái gudok mang semasau as cái ang gudok thok jau te borok bani yak ni am se gudok thok jau anu mang se gudok song di ni unta am se kang gudok ka thak sangi manti khana wa tabok cái sung salai nyai marke yang ka tharuk bai masa nang na fusof cái chalai tong lai pra marke chabai aku bai mamui bo jeng sang layo nai ingke norok bai share khai nai ta motini mamui song he diba ke norok nai tong di pai thak jora tai ani channel lo ketal enging nai tong please subscribe khlai di chabai nang bai ei tabuk mui song nani bagai preparation khlai tong layo nasik di alu roglu biya rok tai tamo wak bahan ke gudok ni bagai nasik di tam ready khai fe tini to haino se moso bilati bai gudok chanai hingi ba tangai se thogyang sinai ba oroba gobang ma kothok ani thokjak kukmani tei ani bai manai songni thokjak kukmani mani mamang je gudogo je majon romani ta ke ta bok sawiri sinai ani yakni gudok borok bo mache balo khana ga ba ang phaipur borok mamui songi tongi diba diponi ma jalanya hani diponi ma si sala sagli asung phungni mamui hoite ta bok sasingo sarik pango sokmani diponi mamui charna hane ano ekdom gobang ma hangjak yang gudok bok saireka yang wahan bo som roi siti kisa roi rugui tongo wahan no hangki tini mosteng sanai tini ang no songi jarisnai borok no borok bo deli songi jamani lengjak khana angle nogo tongo anama phiyogo ano hangke ang kun khaineng nogo tong hangke ta haino si hangke ang bo malai balok hangka ba songi jarisnai yang youtube rok nai mani rok rai tong layo yang kesrang ti hangke ta bok wahan mosteng khlanya ni bagai moso bokong khagai moso soknani nai tong tang ke yang osini wahan ni beti te kisara nani tong khoma actually beti ado wahan to fet gobang maya diba ga gibini oil ko khata haboni bagai wahan monti hingke ba tomato rawi kisaroi ramani mosteng sanai tini sing kothok ke yang ochini moso bilati bo nai thong nai thok motom khe yogi paikha tabuk dengi tongo chini manai gung yang osini gudok monti khado hingke muyarok glubiyarok alorok bebak no bahan norom khe moni thainge diba hingke bahan mon khangke sati kisare risnai tei srapsa tongita yang ochini wahan bo mon kha karisna si tei kisasa tonita pura bofhamni ya diba hingke thokogoi tongkha ekdom prathas ke sungtini mosteng rok salanya pra marke ke tabo kisa sutui ruir khata color ni bagai belai fursa sangka bo machangya ngai thangya diba o gudok chehra roma bai no haida thogya thok ngi tongkha tabo gudogoi sakhangke besuk thongno narok bachana no muchung jakhana hanai khakai dari chapai dei phaioi ge yang mosteng deng bai kha ke tabo kisa ang salad rok ramani tei pias rok gudok bo iko dengi tongo manai hingke jotono mungsa he dam dekhe jotin samung pai diba ge chini wahan bo mongkhang ba kari oi mosteng deng jago roi rakha tabuk obono kaham ke mosa deng bai mix khlaioi iko pias rawina ka thai dam ge oro jaga wo pias pura yak bai sakang pulas hapik naita saping mani yagolo hangkang ke mosteng sakawo pias roi risnai robai mani yagolo kaham ka pras hapuloi tam khe khainai di do ani yak ni wahan mos deng bagyang snam ke tabuk haching no kisa chikon khe rawina khata flavor ni bagai ke tabuk kuniawang je mani aro sapul thogya nei karai kotoro roi tabuk kaham ke sapuli tongo yak bai sapul kang ka tai thongnai haipeno tabuk to koloma joraya diba ke pram saka yak lumano ang tini hopong thui siman galak masing jorao hangkang ke yak rok lumjak phano thanda ni bagai ta lumya angi thango kisa sa haino lumoi wan sugui nai hangkang ke marna yak rok sudu lumti futa o wahan mos deng tini thogya hangkang ka tai bhura thoksinai no tabuk bonam saka kaham ka kol nai am saka kaham ka kol nai thoknani bagai tam tei sapul kang tai thogya diba ngo chini gudogoi paikha bai manai bahaino ang haino ta borok amsa gudok ke fek thokjagya jeng jotono same no chini thokjak marok busuru same chini mamui rok moni pai baikha tabok ngi kisa phatui sugra nakho tini kwai pai manita kana hala kaham kufur ke mangkha tei jindai bo ma paikha ang tini no puila jindai kotra rogo ma ke pawe ta chajago emne kotra rogo mani he diba tai kotra extra noi dana ni nangeta tabok nge jeng horni ma jalaisina si muito kobang ma diporni bo phungni bo koifol tei aluk baja phantok aluk berma butui fungo manai songmani po thoksuka pota hingke thogya thok ngoi tongkha nai mani phantok mos deng tei wahan mos deng yango gudok rok tongta lemon kisa rawina kha tei cucumber ni salad kisa tongo amsukno maijabai malayana maijabai khebla koi khopsa chawoi phone rok naioi kisa kok rok salai thui paisinai cake khana fungo norok bai hani hai malainai
fung kaham jotono no yang chini naithok hingke makhang khorang sui bri kahama ke bini skin care khlai tongo na sikdi cream rok foltrei aina kakak naitri ta ke nasingna di busuk bokha bukhu roi ekdom pramal ke flui tong hingke norok ani manai no sap sini please guys comment khlai sanani tapok di chini nayok kirok ang bai malai hani phaijak promila bai robina ke borok anu khatang jak suka chunga ge je try for hostel tonglai mani singka ba malai kheno ta tamsa chungba dam ni phuna da chalayo hambai pai thak jora nai tong mani bagai do guys malai next vlog